Bia kä mal, ɛn dämandun ni cäŋ kuɔth niäk. Lar yɛ lɔc tɛth ko̱o̱l yɛn channel mɛl yɛn a guur yɛn i̱ diaal kɔn ti la nuɛɛri ti liŋ kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛn ɛ tɛth luaac wëë kä yɛ kɛ yɛ moc ɛ pual pua̱ny ɛn kuothdan ci kɔn diaal cak. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛɛrdan ɛ gɔr bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɛ lɛɛr mi go̱o̱l liɛŋ. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 26 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ tuenydu kɛ notification kɛnɛ tuenydu kɛ sɛp ɛmɔ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der cuɔ̱ŋ kɛɛl, mi tëëk mi der lar bä der ja kueŋ piny kɛ gua̱ru kä comment section. Ɛnɔ, jɔw mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö der yɛ liŋ kä der yɛ la lät. Jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, ruac jɛn tuɔɔk ɛn walɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ dee in tëë kɔn tëë cɔl kɔn kɛn ɣöö dee ni SSPDF tëë ca rɔ̱diɛn kual rɛy wec kä Nasir, kɛnɛ kɔn tin go̱o̱rɛ nɔ bä ruac kɛ yɛ kɛ kui̱diɛn. Canɛ ruac pan ni ɣöö kɛn ci kɛn jiɛɛn ni pan kä jɛ rɛy wec kä Nasir ci rɔ̱diɛn kual dee ni tɔ̱tɔ̱ mëë cikɛ jiɛɛn ca lat ɣöö cir mi cop kɛn dee ni 327 diɛw jɛ kɛn. Ɛn walɛ ti kɔn kɛ developing story kɛ kui̱diɛn mi go̱o̱r nɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl rɛy lɛr kɛn ɛmɛ. Please nyuakä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö bi channel bi jɛ support. Gua̱a̱th ɛmɛ kiɛn walɛ kɛ jɛn cäŋ walɛ mi ruac kɔnɛ kɛ cäŋ 26 ɛmɛ kä pay 5 kɛ ruacdan ca lat, ca lat ɣöö ci dee ni SSPDF, South Sudan People Defense Force, tëë ca rɔ̱diɛn kual rɛy wec kä Nasir ca lat ɣöö kɛn cikɛ cop rɛy wec kä Nyandit. Nyandit thieekä kä Akobo. Bi kɔ lar bä ni ɣöö ɛ jɛn dhɔran kä Akobo bä. Ca lat ɣöö nɛnɛ kɛn cikɛ cop kɛn dee ni tɔ̱tɔ̱ dee ni cop kɛ 327 kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca lat kɛ jɛ. Kɛn dee ni tin ca rɔ kual ɛnɔ kɛ copdiɛn ɛn wi̱ni mi kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛn cikɛ cop kɛ run waŋ, mi cikɛ cop bä wa cikɛ jek kɛ na. Ɛnɔ, kä Nyandit ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Ɛnɔ, kɛ jiɛn yɛn kä Wandiŋ rɛy wec kä Nasir kɛ ŋäc kɔn ɛ Wandiŋ, kamdiɛn ti kɛn kɛ key kɛ rɛy lɔɔkä ala mi bi rɛy Ji̱ka̱ny. Ɛnɔnɔ. Mëë cikɛ cop ɛn gua̱a̱th mi kä Wandiŋ cua jɛ jakä wä kɛn rɛy lɔɔkä kiɛ wä kɛ kä Akobo. Wakɛ copdiɛn kä Akobo cakɛ nyɔk kɛ mi kuakɛ direct kɛ ɣöö dee kɛn wä kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi guic kɛn ɣöö dee kɛn wä kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn ci kɛn lat ɛn ɣöö go̱r kɛn ɣöö bikɛ wä dho̱rikiɛn ce̱tkɛ mëë ci kɛn lat. Ɛ kɛn ci kɛn jäl kɛ ɣöö tëëkɛ ko̱r mi naŋ kɛn rɛy kä Akobo kiɛ dee kɛn mac dee kɛn ɛ yɔt. Ɛ kɛn ci jɛn mission dan jäl kɛ kɛ kɛn kɛ nɛy ti ca kɛp ti ka̱pkɛ kä Malakal kä ka̱pkɛ kɛ kä Juba. Kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ kɛn kɛn ɛ nhɔk jɛ lɔ ka̱pɛ kɛ buɔ̱m ɛ Kiir Mayardit. So jɛn bia kul ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit nɛy diaal ɛ kɔn tëë wä ko̱r cikɛ dee ni. Nɛy diaal wä ko̱r kɛ civilian ni te kɛpɛ ni kɛ kɛ buɔ̱m. Mi nyuɔth ɛn ɣöö cɛ nɛɛkɛ nɛɛkɛ ɛn Kiir Mayardit cɛ kɛ nhɔk kiɛ citizen ni kɛ. Ɛ rɛydiɛn kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti Murle ni tekɛ thi̱n diɛw jɛ ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c. Ɛnɔ wa kɛn cikɛ cop ni kɛ run waŋ. Ɛnɔ wa mi cikɛ cop ɔni cakɛ cop päl wä ɛ ŋuɛ̈ni wec ŋäc kɔn ɛn ɣöö ŋuɛ̈ni kɔn tin te rɛy wec kä Akobo kɛ nɛy ti bɛc bɛc. But ci kɛn rɔ̱diɛn liŋ kɛ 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 ɣöö bakɛ päl wëë kɛ ɣöö kɛn ci nɛy ɛ go̱r nɔ tëë mac i̱ ba yɔ̱t nɛy ci nɛy bikɛ ko̱r kɔn kɛ kɔn nɛy ti ca kɛp kɛ buɔ̱m ku nɛy lɛ kual rɔɔdɛ. So nɔmɔ jak kɛn jak ɛ gaat Nuɛr kɛ ɣöö ci kɛn mac bi yua̱t kɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la dee ni SSPDF. So ɛ mi gɔaa bä cɛ jiäk, gɔaa wä kä päl kɛ wëë kɛ ɣöö ci kɛn wä kɛ kui̱ ko̱r. Ɛn mi dɔ̱ŋ ti kɛn ka agenda dɔ̱diɛn. Mi dɔ̱ŋ dee kɛn nɔŋ, but kɛ ɣöö ci kɛ lat ɛn ɣöö nɛ ci nɛy bikɛ ko̱r ka̱p kɛn nɛy kɛ kui̱c ɛmɔ ca cu päl wëë. Mëë cikɛ cop rɛy wec ɛn wanɛ mɔ, wa cakɛ cu jiök ɛn ɣöö wiaa ci ŋuɛ̈ni kɛ cu jiök ɛn ɣöö wiaa. Cikɛ wä kɛn ŋuɛ̈ni diaal kɛn dee diaal kɔn ca rɔ kual rɛy wec kä Nasir cikɛ ni gua̱thdan wä kɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn dee ni ti kɛ ni di ca ala ca kɛ kɛp kɛ buɔ̱m ɛ kɛn kɛn a lar ŋäc yɛn ɛ mi kɛp raan kɛ buɔ̱m. Ci ri kɛ ram mi mɔ ku kidnap ni ɛ jɔ. Alo kɛn yɛ ruliŋ ku lo kɛp ni jɛ ko ti kɛ luaŋ. So jɛn la tuɔɔk kä ram mi dictator, ram mi gua̱n jiäkni ci kɛ Kiir Mayardit. So kɛp ni ti kɛ ɛ kɛn kɛn a nhɔk. Ɛ jɛn mi guic yɛn ɛmɛn ɣöö lät Kiir Mayardit ɛ. Ɛn Nyandit ɛ jɛn gua̱a̱th in bikɛ wä däk piny thi̱n bi gaat Murle ni wä wi̱i̱diɛn kä Pibor kä bi gaat Nuɛri kɛnɛ gaat Ja̱a̱ŋ bikɛ wä kä Jɔŋley. Ɛ jɛn thar duɔ̱ɔ̱rɛ nɔmɔ kiɛ mɛn ca lat mɛ lat kɛ jɛn ɛ wa kɛn mi cikɛ cop gua̱a̱thdan cikɛ wä thi̱n kä Nyandit cikɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ala Murle ni bikɛ wä dhɔriɛn kä Pibor kɛn kɛ ji̱ GPAA, Greater Pibor Administrative Area, jɛn gua̱thdan bikɛ wä lɔ̱ŋ thi̱n. Kɛn Murle ni ko Murle ni wa ŋuan kɛn kɛn itin kɔn in ca rɔ kual. Gaat Ja̱a̱ŋ jäl kɛn kɛɛl kɛ gaat Nuɛri, gaat Ja̱a̱ŋ tɔ̱tɔ̱ wa kɛn bikɛ wä dhɔriɛn kä Jɔŋley. Bi gaat diɛw jɛ kɛ gaat Bo̱o̱r diɛw jɛ bikɛ wä Bo̱o̱r. Gaat kɔ̱kiɛn kɛ gaat Nuɛr kɔn ti la gaat Pangak kɛnɛ gaat tin kɔn ti la gaat rɛy Lɔkä. So kɛnɛ ti bikɛ däk piny bi nɛy te wä dho̱rkiɛn kɛ ɣöö kɛn ɛ kɛn ca kɛp kɛ buɔ̱m ɛ kɛn kɛn ɛ kɔn nhɔk jɔwä mɛ ɛ mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn liŋ ɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca nööŋ kɛ jɛ. Ɛ kuanɛ Kiir Mayardit min guic bä mi ti jiäk ti lät ɛ ti kɛ ti gɔw cikɛ ti gɔw. So mi ruac kɔn kɛ kui̱ story ni kɔn i̱ lat ɛ Kiir kɛ ti bɛc bɛɛc, kɛ ti bɛc bɛɛc ɛlɔ̱ŋ cikɛ ti dee lat ɛ ram mi mɔ la kuäär. Kuäär mi näk ni nɛ kɛ kuäär mi kɛp na kɛ buɔ̱m jiök ɛ na wiaa nak ɛ Nuääri. So bɛ jɛ mɛth. Kä tin kɔn lat kɛ Kiir Mayardit kɛ ti bal bal ti bäl ɛ thu. Nɔmɔ ɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ so ci cuɔ̱ŋ ci mi gɔaa ɛ mi bɛc bɛc. So cɛn ɛ nhɔk ɛn puɔ̱nydä mɛ lɛt Kiir Mayardit ɛ. So Kiir Mayardit ɛ yuani jɛ mac. Mɛn ɛ diɛn ɛ go̱o̱rä bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lan mi gɔaa mi ca lat rɛy wecdan ɛnɔ kä Wanthua. So ɛ lan mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A dee yɛ jiök nɛɛnɛ yɛn ɛ diaal kɔn in tekä Wanthua kiɛn in tekä Matar ɛn ɣöö ɛ Kuoth Nhial puɔ̱th yɛ kɛ latdan cia lat. Ɛ ti nɛn yɛn kɛ ti kɛ bɛl i̱ kɛn kɛ luäk nɛ kɔn diaal tin kɔn tin ben rɛy cuckä kä Nasir kɛn Ulaŋ. Gua̱a̱th ëë ci Kiir Mayardit cɛ Nuääri cɛ tuɔɔk ɛ mi näk ɛ kɛ thi̱n kɛ ɣöö ŋi̱i̱c kɔn Kiir Mayardit mɛ lätdɛ. Näk ɛ ni Nuääri ku gaat kɛ dɔŋ kɛ mɛn ku kɛ target nɛmɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ ci mi gɔaa mi dee lat ɛ kuäär mi cɔal kɛ kuäär wec. Näk ɛ na. Kɛ kui̱c ɛmɔ, min tɛth lɔcdɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ nɛy ti ca rɔ rialikä ti ca muc ɛmɛ ca jɛ thopɛ. Ɛnɔ ca la do̱ kɛn cikɛ bɛl ti cuɔp kɛ 50, ala cual 50 kɛ cual ti bɛl ti ka̱n kɔm kiɛ ka̱n kɛ riac kiɛ ka̱n kɔl kɛ taawun. Bɛl ɛ tɔ̱ kɛ cual 55, cakɛ naŋ gua̱a̱th ɛmɔ mi nɛn yɛn thur ɛmɔ. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn, ca cual da̱ŋ bäŋuan ti cual nupkä ti ca ɣöl ti gɔw cakɛ nyɔk rialikä bɛ kɔ bɛ kulɛ thia̱k kɔ bikɛn kuän, bikɛn mal jek thi̱n. Mi wä kɔn lat jɛ nɛ nɛy tin kɔn tin thöp kɛ luäk ɛmɔ tin ca rialikä kɛ thöp bɛɛl ɛ tɔ̱ kɛnɛ nup, muktäp in cɔal kɛ gaat Duany kiɛ Duany community. Duany community ŋäc kɔnɛ. Kɛ matdiɛn kɛɛl kɛnɛ muktäp in cɔal kɛ mat Ji̱kɛny, kä Kɛny Acaŋ kiɛ Eastern Ji̱kɛny community. Ɛ nyɔk kɛ muktäp in cɔal kɛ mat Nuääri kɛ ciaŋ piɛth kiɛ Nuer Development Association in te rɛy wec kiɛ rol Ethiopia. Kɛn muktäp da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cikɛ rɔ̱diɛn rialikä, ci kɛn yio̱w ka̱m raar kɛ ɣöö ba nɛy tin cuc kä Matar ba kɛ luäk. Cikɛ bɛl kɛnɛ nup kɔk, ci kɛn kɛ naŋ rɛy wec kiɛ dhɔran kä Wanthua, ci kɛn kɛ da̱a̱k kä nɛy tin kɔn in cuc ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛ te lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, dee jiɔ̱ŋ yɛn ɣöö wiakɛ wä nhiam nɛmɛ jɛndan ɛ go̱o̱rkɛ min dee kɔn ɛ kɔn dee kɔn kɛ luäk kɛ jɛ. Mɛn juak ɛ go̱o̱rɛ dee la̱r kɔn kɔn ɛ kɔn la Nuääri go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi kɔn tekɛ mat kɛ nhök kɛ mal kɛ ciaŋ cuɔ̱p, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi kɔn gua̱n tɛɛr banɛ jɛ thaak raar kɛ jɛ, kä jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ba dan luäŋ kɛ ɣöö lät kɔn ti ŋuan kɛ jɛ. Riɛkdan jɛn ɛ riɛkdan ɛ kɛl. Gua̱a̱thdan ɛ ci riɛk cɛ ben ɛnɔ. La gua̱n tɛɛr la kɔn mal a pär wec, ram mi ci kɔn näk kɛ gua̱a̱th mi tɔl la kɔn a pär wec, run mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ gɔaa ba yɛ päl. Kä jɛn ɛ pay ji̱ näk pan. Cɛ tämɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱n ɣöö ca bɛl ca nööŋ kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Ɛ gua̱n tɛɛr. Gua̱n tɛɛr mi go̱o̱r ɣöö bɛ Nuääri bɛ kä dɛp. Cɛ Nuääri cɛ kɛ näk kɛ chemical weapon, ce̱tkɛ incendiary, yuɔ̱th kɛ kɛ Kiir Mayardit, so nɔmɔ näk kɛn civilian, la civilian tin ŋuɔn la ji̱ wi̱c dee rɔ kulɛ gua̱a̱r in mɔ. Manɛ mɛ mi jiäk jɔ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bi gua̱n tɛɛr ran bɛ kɔn mi̱eth kɛ kuän mi cɛ rialikä la jɛn. Bɛ cɛ lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bi raan bä bi guɔ̱ɔ̱r bä ko̱o̱r dämuɔɔr kä jɛn ɔ cɛ ti jiäk cɛ kɛ la̱t. Bɛ cɛ lɔ̱ŋ. Ti ti kɛn diaal kɛ ti bɛc bɛɛc cikɛ ti gɔw. Ti go̱o̱r Nuäär ɣöö ɛn gua̱n tɛɛr mi cɛ mi jiäk cɛ la̱t cɛ go̱o̱r Nuäär ba kɛ lɛ päli kɛ nyɔk cɛ go̱o̱r. Ɛ jɛn listen dan go̱o̱r dee kɔn lɛn ɛnɛmɛ ko̱th ɛ jɛn dan dee kɔn. Bi cuɔ̱ŋ kɛ dämuɔɔr mi ci mi jiäk la̱t kɛ ɣöö dämuɔɔr kɛ riɛn kɛ riɛm kä jɛn ɔ cɛ gaat Nuäär cɛ kɛ näk. Ɛnɔ bi cuɔ̱ŋ a raan kɛ ɣöö jɛn a raan ciɛ muɔɔr dɔ̱ŋ cɛ kuäär jek, cɛ kuäär cɛ jek ɛ tämɛ kä gua̱thidan dɔ̱ŋ kɛn yɛn kuäär kɛn yɛn jek, so bi go̱r nɔ bia cuɔ̱ŋ kɛɛl bi lar ni ɣöö nɛ kɛn ɛ kuäär min jek gua̱a̱ ci nɛ kuäär ɛ jek rɛy cuc kä mi ce̱tkɛ nɛ. I don't think there are right thing to say it. Ciɛ gua̱a̱ mɛn go̱r kɔn ɛ ɣöö dee peace dee prevail, dee na dhik cieŋ kɛ unity kɛ peace. So thilɛ rik kiɛ lia̱a̱ mi dee lɛ tuɔɔk rɛy dhuaaran kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö mi car dan mat dee tɛɛr diaal i̱ dee yuth thil. Jɔw mëë go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱dan ca jɛ nööŋ kɛ jɛ. So bia ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn juak ɛn dan ben nyuak kɛ yɛ ɛ jɛn ɛn nhiam ci kɔn lan wän kɛ kui̱ dee nyi ti̱ti̱, tin ci wä rɛy wec kä Akobo, ci cop kä Nyandi̱t, Ɛnɔ kä ci kɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn go̱o̱r ɔ bikɛ nyieny kɛ Nuääri ca yɛ pal wee. So kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱rɛ di yɛn ɛ liŋ ɛnɔ. Lɛɛrɛ mɛ dee rok yɛn diaal kɔn la Nuääri cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl rɛy malä. Ɛnɔ rɛy matdä. Ɛ kɛ ɣöö kɛn kɔn tin ba kɔn kulɛ pith. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ ɣöm rɔ̱diɛn. Bye bye.